Hola a todos. Seguro que alguna vez habéis escuchado la expresión «tiene el estómago que le rugen las tripas». Hoy vamos a descubrir por qué suenan así nuestros estómagos. ¿A quién no le ha pasado que el estómago le hace ruidos raros, ya sea por hambre o en otras situaciones? ¡Qué vergüenza cuando se oye en público! Pero para algunas personas esto va más allá y puede ser muy molesto. Algunos tienen la sensación de que en lugar de tripas, tienen dragones rugiendo. ¿Por qué pasa esto? ¿Qué causa estos ruidos estomacales? ¿Hay alguna forma de evitarlos? Bienvenidos. Pero antes, si eres nuevo en el canal, suscríbete y activa la campanita para no perderte nuestros vídeos. Nuestro amigo Samuel tenía una entrevista en una empresa importante para un puesto muy bueno. Durante la entrevista, mientras respondía a las típicas preguntas de manual, ¿dónde te ves en 10 años? ¿Sabes trabajar bajo presión? Bla, bla, bla. De repente, sin previo aviso, un ruido extraño salió de su estómago. Se oyó en toda la sala. Samuel se puso muy nervioso, empezó a tartamudear y quedó claro que no sabía trabajar bajo presión, como había dicho. Resultado, lo rechazaron. Samuel pensó que era por hambre, así que decidió ir a las entrevistas con el estómago lleno. En la siguiente comió bien antes de ir, llenó el depósito a tope. Pero curiosamente, durante la entrevista, el estómago le volvió a hacer ruidos y por desgracia lo rechazaron por segunda vez. Así que parece que el tema de los ruidos no solo tiene que ver con el hambre, como pensaba Samuel. La verdad es que estos ruidos pueden estar relacionados con el miedo, el aburrimiento, la ansiedad o incluso ciertas condiciones médicas. La principal razón por la que el estómago hace ruidos es la presencia de aire en su interior. Imagina que tienes comida en el estómago, todo normal. Pero con el tiempo, el cuerpo empieza a consumir toda esa comida para obtener energía. En ese momento, el estómago se queda vacío, pero el cuerpo sigue necesitando energía. Así que el estómago tiene que pedir más comida ya digerida. ¿Cómo funciona esto? El cerebro envía una señal al estómago. A ver, chef, ¿qué tenemos hoy en el menú? Necesitamos energía para los demás órganos. Entonces, el estómago empieza a segregar jugos y enzimas digestivas, aunque no haya comida. Pero no le queda otra, tiene que obedecer. Así que las enzimas y los jugos empiezan a buscar comida, pero no encuentran nada. Y lo único que hay es aire. Como el estómago se ha esforzado en segregar jugos y enzimas que le cuestan mucho al cuerpo, tienen que hacer algo. Así que atacan al aire. Las paredes del estómago empiezan a contraerse y a expandirse, lo que produce esos ruidos tan característicos. Lo mismo ocurre si hueles comida cuando tienes hambre. Estás delante de una carnicería y huele a carne asada, o entras en casa y huele a patatas con carne que ha preparado tu madre. En ese momento, el cuerpo cree que estás comiendo y que tienes comida en el estómago. Así que el estómago, obedeciendo al cerebro, empieza a segregar jugos y enzimas. Pero, como siempre, no encuentra nada. Y como siempre, empiezan a atacar al aire, provocando los mismos ruidos. Como decíamos al principio, el hambre no es la única causa de los ruidos estomacales. También pueden deberse a otras cosas. Por ejemplo, a veces los ruidos se producen por estar lleno, no por tener hambre. Esto se debe al proceso de digestión. Pero en este caso no es el estómago el que hace los ruidos, sino el intestino. Cuando terminamos de comer, el cuerpo empieza a digerir la comida. El tubo digestivo es como una tubería vacía por dentro. Cuando los alimentos y las bebidas entran y llenan la tubería, los músculos del tubo digestivo se contraen, y esas contracciones son las que producen los ruidos. Normalmente, los ruidos que produce el intestino al digerir la comida tienen un tono musical bajo, no son muy altos ni molestos. A veces, el sonido es un poco más alto y se conoce como borborigmos. Los borborigmos indican que el sistema digestivo y la digestión están funcionando correctamente. Solo si los ruidos son muy frecuentes y van acompañados de otros síntomas digestivos, vómitos, náuseas, diarrea, fiebre, etc., pueden indicar un problema en el sistema digestivo. Una de las causas de los ruidos estomacales es el consumo de alimentos que provocan malas digestiones. El estómago no puede digerirlos bien, como los alimentos procesados. Al estómago le cuesta absorber los componentes de estos alimentos, como el gluten o la lactosa. La mala digestión varía de una persona a otra. Cada uno tiene sus propios desencadenantes. En última instancia, la mala digestión provoca contracciones en el estómago, y como decíamos, las contracciones son la principal causa de los ruidos estomacales. En realidad, hay varias causas de los ruidos estomacales que no tienen nada que ver con el hambre o el estar lleno. A veces se deben a problemas médicos, como el síndrome del intestino irritable. Las personas con colon irritable tienen ruidos en el estómago, el colon y el intestino debido a su enfermedad. Además, las personas con reflujo gastroesofágico también son propensas a tener ruidos en el estómago. Por último, los ruidos estomacales también pueden deberse a la ansiedad. Las personas que sufren estrés, ansiedad y presión suelen tener temblores en las manos y ruidos en el estómago, especialmente en el estómago.
Esto se debe a que el nerviosismo y el estrés contribuyen a la producción de ácidos estomacales. Estos ácidos pasan al esófago y provocan los ruidos. Esto es lo que le pasó a Samuel en la entrevista. Aunque había comido bien, no era por hambre o por estar lleno, sino por ansiedad, estrés y presión. Además de las causas que hemos mencionado, hay hábitos que contribuyen a los ruidos estomacales. Uno de ellos es el consumo de bebidas gaseosas. También comer verduras de hoja verde y productos lácteos si tienes problemas para digerirlos. Además, tragar aire al comer muy rápido o masticar chicle constantemente, ya que todo esto hace que entre más aire desde la boca al sistema digestivo. Por último, la comida rápida también influye mucho, ya que contiene mucha grasa y al estómago le cuesta digerirla. Además, comer comidas pesadas por la noche y no hacer ejercicio hace que el sistema digestivo no funcione bien y, en consecuencia, se produzcan ruidos en el estómago. Para terminar, vamos a dar algunos consejos sencillos para reducir los ruidos estomacales. En primer lugar, evita el estrés en la medida de lo posible. Haz ejercicio, especialmente abdominales y ejercicios de relajación y caminatas. Organiza tus comidas, evita los alimentos que irritan el colon y no abuses del café o las bebidas gaseosas. Si tienes problemas para digerir algún alimento, soluciona ese problema y opta por alimentos que sean suaves para el estómago. Bebe suficiente agua y, por último, evita fumar, ya que causa trastornos en el sistema digestivo y problemas de digestión y dolor de estómago en general. Evita usar cinturones ajustados que aprieten el estómago durante mucho tiempo y descansa lo suficiente, ya que durante el sueño el sistema digestivo puede funcionar correctamente y deshacerse de los problemas que tiene. Todos estos hábitos contribuyen a reducir los ruidos estomacales, pero si algunas personas siguen teniendo problemas a pesar de todo, deben consultar a un médico especialista. Para terminar, deseamos salud y bienestar a todos los enfermos. Y esto es todo. ¿Quién ha llegado hasta aquí? Sois los mejores. Dadle un me gusta antes de iros para que sepamos cuántos habéis llegado al final. Y si tenéis alguna pregunta que os quite el sueño, dejadla en los comentarios para que podamos responderla.